Хәйерле көн, хөрмәтле тамашачылар, эфирҙә аҙна сығарылышы. Илдә ауыл хужалығы иҫәбен алыу кампанияһы башланды. Статистик һандарҙы йыйыу өсөн бер төркөм белгестәр эшләй. Иғтибар ауыл хужалығына һәм шулай уҡ баҡса үҫтереүселәргә лә йүнәлтелгән. Иҫәп алыу 15 августта тамамланасаҡ. Ни өсөн бындай сара үткәрелеүе тураһында беҙҙең киләһе сюжетта. Ауыл тәртиптә булһа, илдә етешлек була. Ошондай лозунг аҫтында ағымдағы йыл ауыл хужалығы иҫәбен алыу кампанияһы үтә. Ул илдә 1 июль башлана. Был эштең тағы ла бер маҡсаты — ул ярҙамға бигерәк тә мохтаж булған хужалыҡтарҙың проблемаларын асыҡлау. Иҫәп аҫтында эре ауыл хужалығы предприятияларынан тыш йорт ҡура хужалыҡтары ла инә. Баҡсалар, участкалар, фермерлыҡ хужалыҡтар. Шәхси хужалыҡтар иҫәп алыуҙа ирекле рәүештә ҡатнаша. Для того, чтобы руководство нашей страны смогло оценить ситуацию, которая складывается, сможем ли мы прокормить сами себя или какие реформы нам нужно провести, проводится вот сельскохозяйственная перепись. Күмертау қалаһы округында 7 иҫәп алыусы эшләй. Улар стандарт булған иҫәп алыу ҡағыҙҙары менән килә. Һорауҙар хужалыҡтың дөйөм майҙаны, структураһы, сәсеү һәм емеш-еләк баҡсалары майҙандары күләменә ҡағыла. Иҫәп алыусыларҙы шулай уҡ мал, ҡош-ҡорт һанылы, етештереү күләме лә ҡыҙыҡһындыра. Ауыл хужалығы предприятияларында иҫәп алыу буйынса проблемалар тыумаһа, шәхси хужалыҡтарға бару етди аңлатыу эшен үткәреүҙе талап итә. Шулай ҙа уртаҡ тел табып була. Все по-разному, большинство боятся, негативно к этому относятся, боятся, что пришлют налоги им за это. Ну и не все хотят переписываться. После того, как поговоришь, скажешь, успокаиваются и соглашаются на переписи. Ну, в основном люди положительно относятся, то есть больших проблем не бывает, но иногда вот собаки, то есть не у всех есть звонки, высокие заборы, злые собаки. Ну, на моем участке в основном у всех положительная реакция, как бы такого негатива еще не встречал. Но некоторым приходится более подробную работу производить по разъяснению цели переписи. Вот. Пока еще никто не отказывался. Иҫәп алыуҙа табылған мәғлүмәт сер аҫтында. Уны берәй ҡайҙа булһа ла сығарыу закон буйынса тыйыла. Уны тик барыһы рәсми статистика төҙөү өсөн генә ҡулланыу ҡаралған. Федераль дәүләт органдары ла Росстаттан бындай мәғлүмәтте алыуы тыйылған. Иҫәп алыуҙың тәүге һөҙөмтәләре ошо йылдың аҙағында билдәле буласаҡ. Төп мәғлүмәт 2017 йылда асыҡланасаҡ. Хәҙер иһә тик алдан билдәле булған ағымдағы мәғлүмәт тураһында ғына әйтеп була. На сегодняшнее число, то есть на 5 июля, у нас уже есть сведения двух фермеров, отчитавшихся нам, также 224 личных подсобных хозяйства и 115 садов. Бындай статистика туранан илдин азык-түлүк именлиги менен идара итерге ярдам итә. Агросанагат комплексы илдин иктисади именлигинең төп өлешенә әверелгән өчен аграр тармактың бүгенге торышын яхшы белергә кирәк. Шуга ла республикала тупланган мәгълүматтар тотыш илдин авыл хуҗалыгы тармагында стратегик юнәлеш алуга йогынты яһай. Табиғаттан көрген зыян көлемін ұшы күндерді білгістер ғанай. Ері ауылында байтақ йорт хужалары көшілі дауылдан хужалықтарын тәртіпке келтірі. 254 йорт электрһеҙ ҡала, 9 төҙөлөш объекттарынан ҡыйыҡ аҡтарыла. Ошондай ямғыр менән ҡатыш үткән дауылдың тик рәсми мәғлүмәттәре. Ул ял көндәрендә ире буйлап үтә. Тәбиғәт күренешенән күргән ваҡ материал һәм мораль зыян тураһында әйтәһе лә түгел. Уларҙы иҫәпләүе лә ҡатмарлы. Ғәҙәттән тыш хәл 9 июль сәғәт 5-тәр тирәһендә Күмертау ҡалаһы округында була. Ҡала үҙе тик бер нисә ауған ағастар һәм башҡа еңел осраҡтар менән ҡотолһа, ире ауылына үтә лә ҡатмарлы тура килә. Ире ауылында булған социаль учреждениеларҙы бармаҡ менән һанап була, әммә шуларҙың береһе мәктәп ҡыйғының бер өлөшөн юғалтала. Профнастил хәҙер тамашалар залы һәм оҫтахана өҫтөндә юҡ. Тамашалар залында түбә аша һыу шул уҡ ваҡытта аға башлай, оҫтаханала әлегә түбә түҙә. Аҡтарылған тимер өлөштәре бер нисә метр осоп барып, сейә ағастары өҫтөнә ята. Приезжали из города МЧС, заместитель Корова приезжал тут, вся охрана приезжала, Альфа. Вот. Ну, натворил делов, короче, много вот этот ураган. Очень сильно, с такой силой было все это. Пострадали не только что наша школа, и частные дома тоже. Шәхси йорттарҙа ярайһы ҙур зыян күрә. Был йортта ҡыйыҡты ел аҡтарып сығарғас, стеналар емерелә башлай. Кирбестәр берәм-шәрләп тиерлек оса башлай. Түбә ике бүлмәлә үтәгә емерелеп сыға. Йорт хужаһы ике етем бала тәрбиәләй. Төҙөлөштө тәртипкә килтереү өсөн уның сараһы юҡ. Дауыл барышында металл өлөштәре Тифәйрүзә Хәйҙәр ҡыҙы йорт һәм урам буйлап осоп кәртәләргә барып ҡаҙала. Пластиковые окна с той стороны трясет все, я думал, окна выдернет. Потом сюда выхожу, тут по люстрам уже, где люстра, вода стала течь, ведра поставила, пока туда-сюда бегала. Везде стала вода, как на улице вода текла, насквозь, короче. А потом в окно думаю, когда же это кончится, смотрю, лежат эти стекловатые.
А куски листьев, вон, видите, обрезы. Вот так, как топор вот кидаешь же об дерево. Воткнулись они, вот торчали. Зыянды башка йорттарда күрә. Берәүләре күбрәк, икенселәре азырак. Бер йорттың кыйгы өдөлеп барып, күршенең автомашинаһын кыйрата. Дмитрий йорты янында карамакка һындыра алмаслык бетон багананы елә аудара. Выхожу, столб лежит. Дождь идет, как все утихло, стал сразу перекрывать. Ну, позвонили там в службу, получается, РЭС, там КЭС, МЧС позвонили здесь. Ну, они приехали, тоже там их ждали, часа через два, через три приехали где-то. На крышу залезли, там мне брат помогал, там, получается, мы стелили. Ну, я нашел вот сам рубероид вот там стелить. Здесь машина стояла, то есть они по телефону там, что пока общались, помощи не было никакой. Электрга килгәндә уны ярайһы оператив төзәтәләр. Ошо ук көндө тизәр урындагы халык. Бәйләнеш буенча заявканы дүшәмбе көнне башкаралар. Вот теперь устанавливаем сорвалось нашей линии. А чтобы восстановить вот связь, сколько времени уйдет? Ну, полчаса, полтора, два. Тут еще после молнии, возможно, погорело оборудование. Кешеләр арасында һәләк булучылар һәм һаулыгына зыян күргәндәр юк. Күптәргә иһә йортларына ремонт башкару кирәк, әмма акса юк ди кешеләр. Бул яһәттән халык урындагы власть органнарында мөрәҗәгать итә. У нас снесло крышу, тоже снесло, но процентов там 8 шифер, все полетело на соседние дома. Потом фронтон. Был у нас фронтон, он шел с южной стороны, ураган. Весь фронтон у нас внутрь дома упал. Полностью почти там еле висело уже все. Хочу, чтобы они помогли, потому что это тоже очень накладно. Урындагы хакимиятә мохтаҗларга ярдәм итәргә вәгъдә итәләр. Комиссия күрелгән зыян хакын билдәләй һәм әлегә саралар бүлү карала. Есть сарай, есть, значит, другие там хозпостройки, да, у которых некоторых прям, ну, видно, что это уже не 10, не 20 лет даже. На эти вещи пусть не рассчитывают, это однозначно. Наша задача – это жилые дома, восстановление жилых домов, тем более, значит, как бы восстанавливать за счет местного бюджета свои болячки на старых там погребах там или сараях, которые уже покосились, мы не будем. На это пусть люди не рассчитывают. Да, поможем с жилыми домами, поможем персонально по каждому дому посмотрим. 8 июль бөтә Рәсәй гаилә мөхәббәт һәм тоғрылык көнө билдәләнә. Был байрам беҙҙең илдә Дәүләт Думаһы депутаттары тарафынан индерелә. Байрам айҡанлы саралар Күмертау ҡалаһы һәм Көйөргәҙе районында ла үтте. Гаилә мөхәббәт һәм тоғрылык көнө алдынан Ермолаева ауылының Ипполит Шот паркында тантаналы саралар үтте. Катнашчыларды һәм кунакларды Көйөргәҙе районы хакимиәте башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов сәләмләне. Сегодня, как никогда, нам нужны молодые, здоровые, высокообразованные и активные личности. Мы твердо рассчитываем на вас, молодое поколение, как на душу надежду, на нашу надежду и опору. Именно нам предстоит продолжить и развить лучшие традиции старшего поколения, сохранить мир и стабильность, добиться дальнейшего развития родного района. Мы верим в ваши силы, воли и стремления, которые способны укрепить духовный и нравственный потенциал будущего нашей республики. Ел һайын яш ғаиләләр бала туған осырақта ипотека кредиттарының өлешін қаплау үшін бушлай субсидиялар ала. Ауыл территорияларын өстерү федераль мақсатлы программа сектарында 2016 йылда дәүләт ярдамы 5 ғаиләгә һәм белгестәргә күрһәтелә. Ярдам күләме 5 миллион һумдан ашу күләмдә. Ғаилә мөхәббәт һәм тоғрылык көнөндә үз ғаиләгә йорт һалу һәм торлаҡ алыу өсөн социаль түләү өсөн сертификаттар тапшырыла. От всей души поздравляем вас, дорогие друзья, с таким знаменательным событием. Желаем, чтобы ваш домашний очаг был всегда согрет теплом и любовью. Просим вас запечатлеть этот торжественный момент и сфотографироваться на память. Под аплодисменты всех-всех зрителей нашего праздника! Ортабан байрам айқанлы изге йола буйынса коляскалар һәм велосипедтар парады үтте. Катнашчылар үзләренең транспорт сараларын кадимге булмаган авторлык дизайн аша күрһәтергә тырышты. Также приветствуем колонну креативных велосипедов. Необходимо отметить изобретательность и мастерство участников. Это настоящее произведение.
не искусство. Ваши аплодисменты участникам парада колясок и велосипедов. Среди них в ближайшее время будут определены и награждены победители. Провожаем колонну громом оваций, дорогие друзья! Районда талантлы яшьтәргә ярдәм итеү буенса күптәр эшләнә. Был исәптә укучылар, студентлар һәм яшь белгестәр. 3 ел элек Өргәде районында Киңге Арсланов исемендәге махсус премия булдырыла. Уны корысы Южурал ойл оешмасының генераль директоры Зинур Исхаков. Уның исеменән катнашучыларды Өргәде районы башкорттары корылтайы башкарма комитетының рәисе Юлай Ишмөхәмәтов тәбрикләне. 5 лауреатка фәнни эштә, производствола, иҗатта һәм спортта аеруса катнаштары өчен премия бирелә. Гаилә, мөхәббәт һәм тогрылык көнендә гаиләләрне тәбриклейләр. Сәхнәгә алтын, көмеш билләр пардар һәм күптән түгел гаилә корган яшь пар сакырыла. Вадим Александрович и Клавдия Ивановна Шишкины 50 лет рука об руку вместе идут по жизни, являясь для молодого поколения примером взаимного уважения, верности и огромной любви. Они воспитали 3 детей и помогают в воспитании 4 внуков. Россия Федерациясының сараны оештыру буенса комитеты исеменән алтын юбиляр гаилә, мөхәббәт һәм тогрылык иҫтәлекле медалы һәм урындагы хакимият һәм бердәм Россия партия исеменән хеймәтле бүләктәр алды. Байрам аҙағында коляскалар һәм велосипедтар парадында катнашып, призлы урындар алыусылар бүләкләнде. Бынан һуң сарала катнашыусылар һәм байрам ҡунаҡтары өсөн бейеү программаһы оештырылды. Янгын һүндерү бүлектәрендә физкультура һәм спорт үҫтереү маҡсатында ярыштар даими үткәрелеп тора. Бындай саралар барышында был һөнәр эйәләренең физик һәм психологик сифаттары яҡшыра, тип билдәләй ойоштороусылар. Товарищ главный судья, парад участников для проведения соревнований построен. Судья будет участников уровня. Здравствуйте, товарищи участники! Здравствуйте, товарищи! Ошо көндәрдә Ермолаева ауылында янгын һүндерү участоклары арасында ярыштар үтте. Унда 9 команда катнашты. Я понимаю, тут стоят сейчас половина профессионалы, половина те, которые работают параллельно и в то же время участвуют в пожарах. Я хочу сказать вам спасибо. В любом случае, такое спасибо, как от пострадавших, как от кого вы спасете на пожаре, вы такого спасибо точно больше не услышите. Бындай саралар граждандарға ярдам итеу үшін білімдерді камилаштыру үшін тәжірбә ортақлашу һәм юл хәрәкәтендә булған аварияларда зыян алусларға сифатлы ярдам күрһәтү буенса ғәмәли білімдерді нығытыу үшін кәрәк. Ярыштар 2 этапта үтте. Беренсеһендә командалар зыян күргәндәргә беренсе ярдам күрһәтү буенса ярышты. Улар муен шинаһын һалды, зыян күрүсенең аяқтарына шина һалды һәм уны транспортировкалай. На шине еще один остался, ребята, ага. Ложки, ложки, его нет, ложки, его сюда, ложки. Клади, клади, все, все, побежали, побежали. Икенсе этапта катнашчылар хәрби кейм кие. Бында тезлек тә, махсус кейемде дөрөҫ кейеү дә баһалана. Һуңынан янгын һүндерүселәр магистраль линия һала. Янгын һүндерү еңдәрен тоташтырғас, ҡурылмаларҙы сәпкә атыу өсөн әҙерләйҙәр. Шулай итеп, ярыштарҙың икенсе өлөшөндә катнашчылар шартлы рәүештә янгын һүндерә. Ярыштар һөҙөмтәһе тураһында һуңыраҡ телефон аша беҙгә 126-нсы янғын һүндереү бүлегенең начальнигы Сергей Фадеев хәбәр итте. У нас проводились соревнования по двум подгруппам. Лучшая добровольная пожарная команда и лучшая пожарная команда. Лучшая добровольная пожарная команда было 4 команды. Первое место заняла команда Свободинского, добровольная пожарная команда Свободинского сельского совета. Второе – Бахмутовского сельского совета. Третье – место Ленинского сельского совета, добровольная пожарная команда. Четвертое – Мураптауского сельского совета. Иң яхшы янгын һүндерү отряды деп 126-нсы янгын һүндерү бүлегенең икенсе каравылы танылы. Икенсе урында Кансара ер атында газ саклау оешмасының ведомство янгын һүндерү командаһы яулай. Өченсе урында – беренсе каравыл. Хөрмәтле тамашасылар, бул безнең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.